Pokazuj.
Z psalmu 27. Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo więc mam się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim mam odczuwać trwogę? O jedno proszę Pana i tylko tego pragnę, abym przebywał w domu Pana przez wszystkie dni mego życia, bym się wpatrywał we wspaniałość Pana. Wołam, usłysz mój głos, Panie, zmiłuj się nade mną. Nie ukrywaj przede mną swego oblicza. Bądź moją pomocą, nie zostawiaj mnie, nie opuszczaj mnie, Boże mój. Choćby ojciec i matka mnie opuścili, Pan mnie przygarnie. Wierzę, że będę oglądać dobra Pana. Wyczekuj Pana, bądź dzielny. Nabierz odwagi i wyczekuj Pana. Panie, Ty jesteś naszym światłem, naszą mocą. Ty zawsze jesteś blisko nas. Ty nas przytulasz do swojego serca. Przyciskasz tak bardzo mocno, szczególnie wtedy, kiedy czujemy się samotni, słabi, kiedy odczuwamy lęk, kiedy przygniata nas życie i jego troski. Panie, okaż mi drogę, którą mam kroczyć. Psalmista dzisiaj wzywa nas do tego, byśmy mieli odwagę wyczekiwać Pana. Panie, daj mi tą odwagę, bym umiał spojrzeć na tą bliskość z Tobą bez lęku, bez strachu, bez wstydu, bez jakiegoś ludzkiego zażenowania. Przecież Ty wszystko wiesz. Ty nas znasz lepiej niż my sami. Przed Tobą nic się nie da ukryć. Jesteś tak blisko nas, że my sami nawet nie możemy o sobie powiedzieć, iż tak blisko jesteśmy. Znasz nas po imieniu i wzywasz po imieniu. Przyjdź, Panie. Przytul mnie, Jezu. Tak mocno.
Psalmu 63. Boże mój Boże, szukam Ciebie od świtu. Ciebie pragnę całym sercem. Do Ciebie tęskni moje ciało, jak pustynna, sucha i pozbawiona wody ziemia. Jakże pragnę Cię ujrzeć, zobaczyć Twą moc i chwałę. Bo łaska Twa lepsza nad życie, moje wargi wielbić Cię będą. Oto będę Cię wysławiał swym życiem. W imię Twoje będę wznosił me ręce. Będę się cieszył, jak wesołe święta. Radosnym uwielbieniem napełnię me usta. Panie, chcemy za psalmistom powiedzieć: pragnę być blisko Ciebie. Pragnę do Ciebie się nieustannie zbliżać. Przyjdź do mojego serca, do mojej duszy, do myśli moich, do wszystkich poczynań. Zamieszkaj. Bądź Panem i Królem mojego życia. Pragnę Cię wielbić. Pragnę Cię wysławiać w każdym człowieku, w każdym działaniu, w każdym choćby najbardziej prozaicznym obowiązku dnia codziennego. Chcę być blisko. Przygarnij mnie, Panie. Proszę Cię, nie miej względu na moje słabości i grzechy, bo przecież Twa miłość jest ponadto. Twoje miłosierdzie jest bez granic. Ze świętym Augustynem chcę mówić, że niespokojne jest serce moje, ale tylko w Tobie znajdę ukojenie. To jest cel ostateczny mojego życia. Chcę być blisko Ciebie, Panie. Daj mi siły, daj mi moc, by to zrealizować w codzienności, w życiu, w obowiązkach, w rodzinie, w drodze mego wyboru, mego powołania.
Przyjdź, Panie Jezu. Bardzo.
z psalmu 121. Oczy swe wznoszę ku górom, skąd przyjdzie do mnie pomoc? Pomoc przychodzi od Pana, który stworzył niebo i ziemię. On nie pozwoli potknąć się Twej nodze, ani się nie zdrzemnie ten, który Ciebie strzeże. Nie zdrzemnie się nigdy, ani nie zaśnie. Pan jest strażnikiem Twoim, Pan Twoją osłoną. On jest po Twojej prawicy. We dnie nie porazi Cię słońce ani księżyc w nocy. Pan Cię ustrzeże od zła wszelkiego. Pan ochroni Twe życie. Pan Cię strzeże przy wyjściu i powrocie, teraz i na wieki. Panie, dziękujemy Ci za odpowiedź daną przez psalmistę, za te słowa uspokojenia. Wyraźnie mówisz nam: ja jestem Twoim strażnikiem, ja jestem Twoim obrońcą, ja Cię będę strzegł. Nic Ci się nie może stać, ani we dnie, ani w nocy. Nie uczynią Ci krzywdy źli ludzie. Nie dotknie Cię obelga, ani żadna przykrość. Ja będę czuwał. Panie, bądź przy mnie, teraz i zawsze. Wiesz, jak bardzo potrzebuję Twojej obrony. Jestem Twój, powtarzam to bardziej sobie niż Tobie. Strzeż mnie jako swojej własności. Strzeż mnie jako Twego dziecka. Ty wybrałeś nas sobie i chcesz, byśmy byli Twoimi na zawsze. Oczy se wznosimy ku górom, skąd zawsze przychodzi pomoc. Pomoc od Pana. Przyjdź, Panie. Przyjdź, Panie Jezu, do mnie.
do nas. Przyjdź, Panie Jezu, dotknij ustronie. Ulecz zranione serce me. Przyjdź, Panie Jezu, dotknij ustronie. Ulecz zranione serce me. Przyjdź, Panie Jezu, dotknij ustronie. Z psalmu 8. O Panie, Panie nasz, jak sławne jest Twoje imię na całej ziemi. Twoja wspaniałość przewyższa niebiosa. Z ust dzieci i niemowląt odbierasz chwałę na przekór Twoim wrogom. Sprawiasz, że milknie mściwy nieprzyjaciel. Gdy patrzę na niebo, dzieło Twoich palców i księżyc i gwiazdy, które utwierdziłeś. Czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? I czym śmiertelnik, że troszczysz się o niego? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów. Chwałą i czcią go ukoronowałeś. Ustanowiłeś go nad dziełami rąk Twoich. Wszystko poddałeś pod jego stopy. Wszystkie owce i bydło, a także dzikie zwierzęta, ptactwo powietrzne i ryby morskie. O Panie, Panie nasz, jak sławne jest Twoje imię na całej ziemi. Jak dobrze jest słowami psalmisty Cię wychwalać. O Panie, Panie nasz, chcemy Cię teraz uwielbiać, wychwalać, dziękować Ci za Twoją bliskość, za to, że bierzesz nas obronę. Za to, że uczyniłeś nas niewiele mniejszych od aniołów, że wyniosłeś nas do godności Twoich przyjaciół. Dziękować Ci za Twoje łaski, za Twe dary, za Twoją miłość, za miłosierdzie, za to, że znasz nas tak dobrze, a jednak jesteś naszym przyjacielem. O Panie, Panie nasz, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Chcemy Cię teraz, Panie, uwielbiać
i dziękować Ci za wszelkie dary i łaski, wychwalać Twoje imię. We wszystkich wyborach dnia codziennego, we wszystkich momentach pracy, radości i porażek. Bądź uwielbiony, Panie. Bądź uwielbiony, Panie. W Twojej obecności tutaj dzisiaj z nami, bądź uwielbiony, Panie. Bądź uwielbiony, Panie. We wszystkich dzieciach, które gromadzisz na roratach, z lampionami, z radością, czasami z rozbrykaniem. Ale to Twe dzieci. Bądź uwielbiony, Panie. Bądź uwielbiony, Panie. W Twojej trosce o nas, w Twoim staraniu, w Twoim prowadzeniu, bo w końcu Twoje imię to jest Jestem, który jestem. Za to, Panie, że zawsze jesteś z nami, w każdym momencie naszego życia. Bądź uwielbiony, Panie. Bądź uwielbiony, Panie. W każdym człowieku, którego stawiasz na naszej drodze, też w każdej osobie, która dzisiaj znalazła czas na spotkanie z Tobą, tak ważne, bądź uwielbiony, Panie. Bądź uwielbiony, Panie. Bądź uwielbiony, Panie. Prosimy Cię, Panie.
we wszystkich sprawach, z którymi tutaj dzisiaj przyszliśmy, w naszych troskach, lękach, niepokojach, w tym, o czym dzisiaj pomyśleliśmy tutaj, Panie, oddając Tobie na tej adoracji, w Twoim działaniu w tych wszystkich sprawach. Bądź uwielbiony, Panie. Bądź uwielbiony, Panie. Teraz jeszcze słowami psalmisty, psalm 150. Chwalcie Boga w Jego świątyni, chwalcie Go w Jego niebiańskiej twierdzy, chwalcie Go za Jego potężne dzieła, chwalcie za niezmierzoną Jego wielkość, chwalcie Go dźwiękiem rogu, chwalcie Go lirą i cytrą, chwalcie Go bębnem i tańcem, chwalcie na strunach i flecie. Chwalcie Go na dźwięcznych cymbałach. Chwalcie na cymbałach brzęczących. Wszystko, co żyje, niech chwali Pana. Alleluja. Jesteśmy piękni, Twoim pięknem, Panie, jesteśmy.
piękno jest w nas, dlatego chcemy Ciebie uwielbiać. Chcemy wysławiać Twoje imię, chcemy być podobni do Ciebie, chcemy być piękni Tobą, Twoim światłem, Twoją mocą, Twoim pokojem serca i Twoją miłością, która nie zna granic. Chcemy, Panie, Ciebie uwielbiać, chcemy Ci wykrzyczeć, że jesteś wielki, że wielkie są Twoje dzieła. Chcemy Ci dziękować, Panie, za Twoją moc, którą tutaj dzisiaj